A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Yaac hnamv jienv mbuo yietc zungv yaac se daaih fih hnangv nyei yiem longx nyei. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux ndau waac, mbuo hnangv haaix nor haih maaih daamv longx nyei fai bun mbuo gaamv duqv zoux, gaamv duqv ngaengc dongh wuov horpc zuqc zoux nyei jauv. Liuz aeqv, weic zuqc bun mbuo mv gamh nziex jiex ndaangc, bun mbuo mv gamh nziex weic haih zoux duqv horpc nyei jauv cuotv mingh liuz aeqv, yaac tengx duqv zuqc mienh, yaac tengx duqv zuqc mbuo wuov nyungc wuov orqc. Mv baac jiex ndaangc dangh mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv taux deix ndau waac, mbuo gorngv taux zoux haaix nyungc mbuo bueix mv njormh, mbuo buatc jiex fai mbuo ganh zungv daaih hnangv nor jiex nyei fai? Se da'faanh mbuo mv mingh zoux gong, mbuo haiz kouv fai mbuo haiz lueic, mbuo haiz mv maaih haaix nyungc zoux, fai maaih yaac haiz mv oix zoux nor, mbuo ziang naaic faaux coux mingh njangx. Mv zeiz bueix njormh nyei ziangh hoc, lungh hnoi mbuo yaac bueix, aav dangh njiec aanx mbuo yaac bueix. Mv gaengh taux bueix nyei ziangh hoc mbuo yaac faaux coux mingh njangx. Mbuo hnangv nor mingh njangx a'nziaauc, njangx mingh njangx daaih naaic, zoux bun mbuo taux ziangh hoc bueix, mbuo ziang naaic bueix mv njormh. Mbuo nyei sin zaangc yaac aengx haiz mbuo zanc-zanc hnangv nor bueix a'nziaauc, ninh mv hiuv duqv gorngv naaiv mbuo za'gengh bueix njormh aqv fai bueix a'nziaauc, mbuo njangx hnangv fai, fai za'gengh zien nyei bueix njormh. Weic naaiv nor mbuo ganh oix zuqc haih goux mbuo nyei sin zaangc nyei wuov norm biau, zoux bun mbuo nyei sin zaangc haih guenx taux gorngv coux naaic mbuo mv mingh njangx a'nziaauc. Se gorngv mbuo mv bueix njormh mbuo mv mingh, mbuo yietv faaux coux, mbuo yietv bueix njiec naaic, ninh ziouc hiuv duqv gorngv naaiv mbuo za'gengh daaih bueix njormh, ninh ziouc haih njormh nyei hnangv naaic oc. Hnangv naaic coux se mv dungx la'guaih faaux mingh njangx a'nziaauc, gauh yaauc jiex. Weic haih goux jienv mbuo nyei sin zaangc dongh ninh haih hiuv nyei wuov norm biau mv waaic mingh, fai mv zoux bun ninh mongh longh mingh aeqv, ziang naaic mv hiuv ziangh hoc wuov nyungc wuov orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. nyei sin caux dongh mbuo maaic bun Ziouv Giduc, tov ninh njoux mbuo. Gan longx Ging-Sou Ziouv njaaux nyei waac, nqa'haav duqv njoux, daaih weic njoux Ziouv yie gengh hnyouv nqaai. Zorqv maengc caux hnyouv fungx bun ninh, mbuo nyei sin caux dongh mbuo maaic bun Ziouv Giduc, tov ninh njoux mbuo. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux nduov waac, se gorngv mbuo mv maaih mienh fai mienh mv buatc nyei ziangh hoc mbuo hnangv haaix nor? Ih hnoi mbuo gorngv taux nduov waac, mbuo oix zuqc maaih daamv fai haih borngz duqv hingh dongh waac mv horpc nyei jauv, weic mv bun mbuo gamh nziex jiex ndaangc wuov nyungc wuov orqc. Hnangv naaic maaih deix mienh, ninh mbuo mv maaih mienh nyei ziangh hoc ninh mbuo bingx jienv zoux haaix nyungc mbuo mv hiuv. Maaih deix ninh mbuo bingx jienv mangc Janx, Janx jiuv a'nziaauc lo haaix, jiuv a'nziaauc nyei ga'naaiv fai jiuv a'nziaauc nyei gouv, benx yietc nyungc dongh waac mbuo mienh oix mangc, mv baac maaih deix maaih mienh mbuo mv mangc. Mv maaih mienh nyei ziangh hoc mbuo cingx daaih mangc. Ninh mbuo zoux maaih ziex nyungc gouv, nqemh gorngv mbuo oix mangc haaix nyungc. M'jangc mienh nor nzengc-nzengc oix mangc ninh mbuo mborqv jaax lo haaix, zoux haaix nyungc dongh waac gamh nziex deix nyei, cuotv qaqv, oix zuqc longc qaqv deix nyei. Naaiv se ninh mbuo oix mangc nyei jauv. Fai maaih deix ninh mbuo oix mangc dongh waac mv horpc zuqc mangc nyei, benx jien-muangz lo haaix mbuo mv hiuv. Mv baac dauh dauh mienh zungv maaih dongh waac bingx jienv zoux nyei jauv. Mbuo m'sieqv mienh nor mbuo jienh mangc ninh mbuo jiuv a'nziaauc, hnamv doic nyei jauv, fai fu'jueiv caux domh mienh, fai mbuo nyei biauv zong mienh, mbuo nyei hmuangv doic, fai m'jangc sieqv laanh hnamv laanh nyei jauv, mbuo mangc nyei aengx ganh nyungc diqv dien orqc. Mv baac mbuo hiuv nyei fai, dongh mbuo bingx jienv mangc fai juangc jienv doic mangc, yietc njiec fai lomh nzoih mangc, yietc zungv naaiv, mbuo mangc nyei ga'naaiv mv zeiz nyungc-nyungc waaic, nyungc baav longx nyei. Mv baac mbuo haih zorqv ninh daaih benx fin-saeng njaaux mbuo nyei fai? Weic zuqc ninh mbuo zoux cuotv daaih nyei jauv se maaih ziex nyungc dongh waac longx nyei. Liuz maaih dauh janx naaiv ninh gorngv taux, ninh bingx jienv mangc yietc diuh gouv naaic ninh mangc ziex nzuonx nyei, mangc i buo nzuonx. Liuz ninh gorngv ninh mangc taux yietc norm dorngx dongh waac ninh mbuo nyei nzangv haaix jangx aav lamh zemh ga'ndiev koiv-ndoqv. Norm ziangh hoc naaic mbuo hnangv haaix nor zoux? Maaih dauh m'jangc dorn ziouc jiez sin daaih gorngv, Meih dorh mv nyei lui mingh longc aqv. Naaiv za'gengh gamh nziex nyei orqc. Weic zuqc yiem nzangv mv maaih mienh, mv maaih ganh norm nzangv, kungx nduqc norm nzangv. Mv baac ih zanc ninh oix zemh aqv. Weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc sic liuz nzangv yaac tong daaih wuom bieqc liuz ninh haih zemh nyei. Ninh mbuo nyungc lui se hnangv mbuo yiem nziang-ndaix ninh mbuo bun mbuo nyei nyungc lui orqc, weic bun mbuo ndortv njiec wuom, mbuo haih mbiouh jienv guaax wuom-menc mv zemh njiec wuov. Ninh haih tengx mbuo mv haih ziouh wuom nyei mienh mv zuqc daic. Ninh haih tengx mbuo dongh waac caqv-bouc mv yiem gu'nyuoz nzangv fai nziang-ndaix maaih norm ga'naaiv tengx jienv mbuo seng deix, bun mbuo aengx haih daav za'eix weic haih biaux cuotv daaih mv zuqc daic wuov nyungc wuov. Hnangv naaic nzunc baav mbuo nyei hnyouv ndo nyei dorngx mv maaih haaix dauh hiuv. Mbuo gamh nziex nyei jauv yaac mv maaih haaix dauh buatc. Ziex nzunc mbuo nyei hnyouv fai mbuo gamh nziex nyei jauv, gamh nziex jiex ndaangc mingh ziang naaic haaix jangx zoux bun mbuo nyei hnyouv ziang naaic benx ndau waac, benx zuqc hnangv mbuo gorngv ga'naaiv-mbai fai buoz-zaux mbai nyei mienh, mbuo mv haih dongz. Weic zuqc mbuo gamh nziex daaih, mbuo ziang naaic mv jiez sin, yaac mv hnamv, yaac mv oix zoux haaix nyungc aqv. Nzunc baav mbuo yietv buangh sic daaih, zoux bun mbuo ziang naaic haiz laengz nyiemc suei nzengc. Ziex nzunc mbuo haiz mv oix benx daamv faix daamv mapv nyei mienh. Mbuo oix benx daamv hlo nyei mienh, haih hingh jiex mv deix yietc zungv dongh waac maiv horpc zuqc gamh nziex nyei jauv, mv baac mbuo mv haih. Weic naaiv, Baulo ninh yaac yiem da'nyeic Ti^mo^tai ninh gorngv taux gamh nziex fai mv gamh nziex nyei jauv. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei wuov norm hnyouv naaic mv zeiz benx gamh nziex nyei hnyouv, mv baac benx ndau waac buangv nzengc Ziouv nyei hatc maaz wuov norm hnyouv bun mbuo sienx kaux ninh nyei mienh. Weic naaiv nor, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo gamh nziex nyei jauv se gamh nziex daaih horpc nyei fai? Mbuo daamv hlo nyei jauv daamv hlo daaih horpc nyei fai? Mv baac Ging-Sou ninh oix bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo horpc zuqc maaih daamv, zungx jienv daamv, bangc jienv Ziouv, liuz bangc sienx fim, haih borngz duqv hingh dongh waac mv horpc zuqc nyiemc suei nyei jauv. Se gorngv mbuo yie gorngv taux gorngv daamv hlo maaih ziex nzangc ziex yiemc nyei. Hnangv nor gorngv taux hnangv mbuo mbu'tong nyei mienh, mbuo nyei daamv se aengx ganh nyungc. Maaih deix mienh gaav laaic zoux gorngv, O, daamv hlo fai maaih lamh longc nyei mienh naaic, oix zuqc za'gengh qaqv naaic, henv nyei qaqv haaix jangx zungx nyei, buoz-seix jaang haaix ndau bakc bakv nyei. Liuz aeqv, se gorngv beiv hnangv maaih douz zieqc biauv, mbuo ziouc haih tiux mingh hlorpv wuov fu'jueiv fai mienh gox mienh cuotv daaih. Mbuo gaav laaic zoux gorngv daamv hlo hnangv nor, naaiv se mbuo mbu'tong mbuo hnamv taux nyei jauv oc. Fai maaih deix ninh mbuo gorngv, hnangv jangx ndau wuov wuom-domh naaic wuom hietv namx nyei, liuz maaih fu'jueiv ndortv wuom gu'nyuoz mingh, mbuo ziouc oix zuqc gaanv jienv biu njiec wuom gu'nyuoz mingh liuz tengx njoux wuov dauh fu'jueiv nyei maengc. Fai maaih deix hnamv taux gorngv, O, daamv hlo nyei mienh aeqv, oix zuqc hnangv haaix nor? Haaix jangx mienh buonv jienv congx yiem ndau wuov ninh mbuo nyei mborqv jaax ciangv, mbuo se daamv hlo nyei ziouc tiux bieqc mingh ken mbuo nyei a'nziaauc doic cuotv daaih weic mv bun ninh zuqc congx zuqc cang fai zuqc yunh. Zeiz nyei, mv deix yietc zungv dongh gorngv jiex daaih naaiv za'gengh longx haic nyei, haaix dauh yaac oix nyei. Nzunc baav mbuo haiz mienh gorngv, mienh gorngv nyei waac naaic, ninh hnangv haaix yaac aengx gauh jiex ndaangc diqv dien za'gengh yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih nyei jauv. Mbuo gox deix nyei mienh mbuo bieqc hnyouv gorngv taux daamv hlo, maaih banh zeic, daamv longx nyei mienh se mv zeiz gorngv za'gengh oix zuqc longc domh qaqv cuotv mingh zoux deix gong. Mv baac benx yietc nyungc domh qaqv dongh waac mbuo hnoi-hnoi ndorm zinh nziouv hmuangx nyei maengc, dongh mbuo mbu'tong nyei yiem laamz maengc, naaiv mbuo za'gengh oix zuqc maaih naaiv nyungc daamv gaamv duqv dingc, gaamv duqv ginv fai sienv horpc zuqc zoux nyei jauv. Mbuo hnamv daaih daamv hlo nyei jauv se mv zeiz gorngv oix zuqc hnangv loz-hnoi nor za'gengh tiux mingh tiux daaih nyei zoux, zoux daaih hnangv mbuo mangc Janx zoux bun mbuo mangc nor. Dangh buatc biu, dangh buatc tiux, mingh njoux mienh yaac za'gengh oix zuqc mingh mborqv janx-zaqc. Mv baac mbuo ih zanc mbuo bieqc hnyouv gorngv, mbuo mbu'tong mienh, mbuo nyei daamv hlo, mbuo nyei daamv longx se yiem mbuo hnoi-hnoi nyei maengc mbuo oix zuqc dingc daaih za'gengh oix zuqc ginv horpc, zoux horpc, gorngv horpc. Naaiv yaac benx yietc nyungc dongh waac benx maaih daamv longx nyei mienh haih gaamv duqv zoux. Hnangv beiv hnangv, se gorngv mbuo oix zuqc ginv gorngv, yie oix zuqc liuc leiz haaix nyungc gong, caux jienv yie sueih binc ninh aqv, mv benx haaix nyungc, yie mv zoux aqv. Zoux gong kouv yie ziouc mv oix zoux, yie lorz jauv simv, lorz jauv wingc. Haaix nyungc njien-youh nyei yie ziouc oix wuov nyungc. Naaiv bun cing gorngv, ndo nyei dorngx mbuo nyei hnyouv se benx ndau waac mv maaih daamv zoux horpc nyei jauv. Fai maaih deix ziangh hoc mbuo maaih hnyouv mauv, mauv taux mienh nyei jauv, mbuo nyei hnyouv ziang naaic bingx jienv zoux mv horpc nyei jauv. Naaiv yaac benx nyungc dongh waac mv zeiz daamv longx nyei mienh. Naaiv benx ndau waac yiem ndo nyei dorngx ninh nyei hnyouv za'gengh maaih ziex nyungc dongh waac gamh nziex jienv fai ninh mv maaih qaqv caengx jiez sin daaih zoux horpc nyei jauv. Maaih deix mbuo hnamv taux gorngv, se gorngv yie yiem dingc nyei, yie mv zuqc zoux haaix nyungc, gauh yaauc, gauh yaauc dongh yie bungx hnyouv Tin-Hungh liuz mingh zoux Ziouv nyei gong. Fai nzunc baav mbuo ganh maaih ziangx mbuo nyei za'eix aqv. Mv baac Ziouv gorngv heuc mbuo oix zuqc aengx ganh nyungc zoux. Mbuo nyei hnyouv ziang naaic haiz mv bungx, mv bungx hnyouv Ziouv, yaac mv maaih hnyouv oix ei Ziouv nyei waac, kungx oix ei mbuo ganh nyei hnyouv, liuz mv gaamv ei Ziouv nyei za'eix. Mbuo gamh nziex jiex ndaangc maaih deix mbuo ziang naaic mv oix zoux, Ziouv heuc mbuo zoux nyungc mbuo mv zoux. Naaiv yaac benx daamv faix fai daamv mapv nyei jauv fai benx zuqc naaiv nyungc mienh. Nor gorngv gamh nziex gau, liemh nqorngv zungv mv cau, liemh zungv mv mangc, gamh nziex jiex ndaangc. Se gorngv oix beiv naaiv, nor gorngv beiv hnangv ndau wuov doc nor, mbuo buatc jiex doc nyei orqc. Doc naaic ninh maaih yietc norm ninh nyei korqv nor hlo nyei, ninh nyei longx naaic ngaengc nyei. Da'faanh haaix nyungc ninh mv oix fai ninh mv maaih haaix nyungc zuqc zoux nor, ninh gamh nziex nor, ninh zorqv ninh jaang hlopv bieqc gu'nyuoz mingh bingx jienv, mv bun mienh buatc ninh. Nzunc baav mbuo se hnangv nor, hnangv doc nor. Weic naaiv mbuo hnoi-hnoi yiem laamz nyei maengc, mbuo ganh oix zuqc dingc hnyouv, Ziouv bun yie zoux nyei se haaix nyungc? Yie ganh oix zoux nyei se haaix nyungc? Se gorngv ei Ziouv zoux nziex mbuo mv duqv njien-youh nyei yiem fai? Ei mbuo ganh nyei hnyouv oix zoux nor nziex mbuo gauh njien-youh, mv zuqc nzauh taux haaix nyungc sueih yie. Bueix taux haaix zanc yaac sueih yie, haaix zanc nyanc yaac sueih yie, haaix zanc bueix yaac mv maaih haaix dauh gorngv duqv yie. Nzunc baav mbuo gaav laaic zoux gorngv naaiv se mbuo ganh ginv. Mv baac gengh zien mbuo mangc ndo nyei dorngx naaiv se bun cing gorngv mbuo maiv maaih daamv dingc horpc zuqc zoux nyei jauv. Liuz mbuo sueih binc mbuo nyei eix aqv, dorh mingh haaix bung mbuo ziouc bun ninh mingh haaix bung. Naaiv se dongh waac mv maaih qaqv ngaengc duqv jiex nyei mienh. Hnangv mbuo buatc ndau waac maaih deix yiem wuom, mbuo mangc mbiauz, mbiauz naaic da'faanh ninh nangh nyei nor, ninh mv ziouh gan jienv waac wuom mingh. Maaih deix wuom liouc njiec maengx, mv baac mbiauz ninh faaux maengx. Wuom ninh liouc jienv njiec, mv baac mbiauz yiem gu'nyuoz ziouh ninh nyei wuom, ninh mv gan jienv wuom njiec. Mv baac da'faanh mbuo buatc mbiauz da'nziaaux faan yiem guaax wuom-menh, buatc ga'sie faaux gu'nguaaic daaih baeqc nyei. Dongh nyungc mbiauz naaiv wuom nzoc dangh, yietv taux waac wuom-jauv naaiv ninh caux jienv wuom yietc jauv njiec ga'ndiev mi'aqv, fai mingh ganh norm dorngx mi'aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc naaic se benx mbiauh daic, zeiz nyei fai? Mbiauh daic naaic ninh mv haih ziouh wuom, ninh yaac mv haih ngaengc, ninh yaac mv haih henv. Sueih binc aqv, wuom nzoc mingh haaix bung ninh mingh haaix bung. Haaix dauh baan ninh mingh haaix ninh mingh haaix. Mv baac mbiauh nangh mbuo hnangv naaic zoux mv duqv. Mbuo mangc jienv ninh yiem ndau, mv baac meih bungx buoz yietv zorqv fai hnyaax buoz hnangv ninh zungv biaux mi'aqv. Ninh la'guaih bun meih zorqv duqv ndongc wuov nyei siepv fai ndongc wuov nyei heh. Mbuo zuqc daav za'eix hnangv haaix nor nduov ninh hnangv. Mbuo nyei maengc se hnangv nor, mbuo benx pou-tong nyei mienh, maaih ziex nyungc jauv haih daaih baeng mbuo. Mbuo ganh oix zuqc longx-longx nyei ginv, longx-longx nyei dingc, weic bun mbuo mv haih dingc dorngc fai zoux dorngc. Se gorngv mbuo ganh sueih mbuo nyei eix nor, maaih ziex nyungc gamh nziex nyei, weic zuqc horpc zuqc ngaengc nyei ziangh hoc mbuo mv ngaengc. Sueih mbuo nyei hnyouv, mbuo mv zuqc gorngv hnyouv camv lorqc, mbuo hnamv taux ndau waac. Se gorngv beiv hnangv orqc, maaih deix mienh gorngv ninh mbuo mv nyanc lungh ndorm. Meih mv nyanc lungh ndorm naaic, meih jiez sin daaih yietc norm i norm ziangh hoc meih jiez gorn hnyouv sie, zeiz nyei fai? Ga'sie heuc orqc, ga'sie gorqv mv gorqv nyei heuc. Da'faanh meih funx gorngv meih mv nyanc, meih daaih aengx ngaengc jienv, zuov jienv dangh aanx deix, nduoh norm ziepc norm meih cingx daaih nyanc. Meih funx jienv meih nyanc aanx nyei, liuz aeqv, yietc hnoi nyanc i donx. Se gorngv nduoh norm fai ziepc norm meih nyanc liuz lungh ndorm, mv nzunc maaih zuqc zuov taux hitv hmuangx, hitv deix lungh maanz hmuangx wuov, buo biei norm fai biaa norm cingx daaih nyanc lungh muonz. Mv baac aav dangh lungh aanx ni 12 norm nyei ziangh hoc, fai njiec aanx yietc norm hnangv, mbuo zuqc haih jiez gorn hnyouv nziouh aqv. Mv baac mbuo nyanc aanx, maaih deix mv zuqc taux ndongc naaic aanx. Mbuo nyanc hietc norm bienx fai nduoh norm, nyanc liuz nor aav dangh lungh aanx meih hnyouv mv sie. Meih nyanc lungh aanx ziang naaic lungh maanz mi'aqv. Aav dangh nyanc lungh hmuangx wuov donx ziang naaic hmuangx lauh mi'aqv. Zoux bun mbuo naaic hnoi nyei ziangh hoc fai naaic hnoi nyei nyanc hopv caux mbuo zoux nyei gong ninh ziang naaic peux nzengc mi'aqv. Yiem lungh ndorm peux liuz nor, ninh ziangh hnoi peux. Weic naaiv mbuo ganh zuqc jiez gorn, se gorngv yie dingc ziangx, yie zuqc nyanc lungh ndorm nziouv nyei, 7 norm fai 7 norm lengh deix yie nyanc aqv. Nyanc liuz nor, aav dangh 11 norm jiex mbuo hnyouv sie, lungh aanx mbuo nyanc, fai mv nangc aanx diqv dien mbuo nyanc diqv dien ndaangc mv benx nyungc. Taux hitv hmuangx, 4 norm 5 norm meih daaih hnyouv sie, weic zuqc mbuo nyanc yietc donx hnaangx naaic ninh daaih buv duqv taux 4 norm ziangh hoc mingh taux 5 norm ziangh hoc nyei dorngx hnangv. Dangh lungh muonz wuov donx meih yaac nyanc nziouv mi'aqv nor, mbuo nyei hnoi nyei nyanc hopv sung mi'aqv. Meih nyanc liuz, taux hitv deix 3 4 norm ziangh hoc, taux mbuo buoz-njormh se lungh muonz zanc lorqc. 6 norm fai 10 norm, mbuo faaux coux mi'aqv, mbuo buoz-njormh aqv. Yiem mbuo ganh oix zuqc dingc, mv zeiz sueih binc, yie oix jiex ndongc haaix aanx yaac baac, oix haaix zanc nyanc yaac baac, hnangv nor zoux nor mbuo nyei sin zaangc ziangh naaic mongh mongh longh longh nyei la'guaih yiem. Ninh ziouc haih benx baengc nyei oc. Maaih ziex nyungc dongh mbuo mv hnamv taux, mv baac gengh zien ninh gengh haih benx baengc. Mbuo mienh butv baengc nyei jauv naaic, maaih deix mv zeiz gorngv ninh ganh butv. Ndongc haaix ninh zungv oix zuqc maaih gorn-baengx. Ndongc haaix ninh zungv oix zuqc maaih norm dorngx dongh mbuo zoux daaih lauh, zoux daaih guenx, mv baac mbuo mv hiuv. Mbuo baengc nyei jauv, mbuo nyei sin zaangc yietv suei fai yietv mau, ninh cingx daaih kouv daaih zeiz nyei saah. Weic naaiv, maaih deix laaix mbuo zoux nyei sic mv gunv mbuo nyanc nyei ga'naaiv, ih jaax hnoi maaih ga'naaiv nyanc camv haic orqc. Lengc jeiv nyei lungh muonz wuov donx, mbuo mingh nyanc hmuangx, nyanc camv, nyanc beuv, nyanc zungx. Mbuo hopv nyei wuom yaac mv zeiz wuom-baeqc fai wuom-cing, mbuo benx wuom-gaam. Nyanc nyei ga'naaiv yaac mv zeiz kungx laih maeng hnangv, aengx maaih orv lo haaix. Hnangv naaic yietc nyungc ziex nyungc gapv daaih za'gengh meih hnangv nor nyanc camv donx deix, zoux bun mbuo ga'sie mbuoqc kouv. Weic zuqc lungh muonz zanc ninh mv zeiz zoux gong nyei ziangh hoc, ninh dingh gong, mv baac mbuo longc qaqv zorqv ga'naaiv njiec mingh an jienv. Mbuo nyanc hmuangx nyanc camv, aengx caux bueix njormh hmuangx. Mv gunv mbuo gorngv mbuo bueix njormh hmuangx, mv baac mbuo jiez sin aanx nyei ninh div duqv jiex, gengh zien ninh div mv jiex. Lungh muonz zanc mienh bueix njormh, mbuo mv bueix. Njang ndorm mienh jiez sin daaih zoux gong, mbuo bueix njormh. Hnangv deix nor haih bueix duqv njormh. Lungh muonz zanc laangh kuh njormh nyei ziangh hoc mbuo nziaauc. Njang hnoi mba'hnoi cuotv njuoqv mbuo bueix njormh. Hnangv haaix ninh zungv daaih div mv jiex lungh muonz nyei njormh jaax. Maaih deix mbuo nyei gong se ziangh hnoi zueiz. Maaih deix se ziangh hnoi nyei souv, zoux haaix nyungc yietc zeiz, mbuo ziangh hnoi nyei hnangv nor zoux mv nangc duqv dongz jiex mingh jiex daaih. Maaih deix zoux gong nyei ziangh hoc zoux, yietv dingh gong, ziangh naaic haaix nyungc yaac mv muoqv aqv, ziangh hnoi nyei zueiz fai ziangh hnoi nyei bueix. Naaiv yaac hoic zuqc mbuo nyei. Hnangv naaic da'faanh mbuo nyei gong duqv jiex mingh jiex daaih naaiv gengh longx jiex, bun mbuo duqv cuotv qaqv, duqv corng buoz-zaux. Hnangv maaih deix mienh gorngv taux ndau waac, mbuo yangh duqv jauv nyei ziangh hoc, mbuo haih yangh jauv nyei ziangh hoc oix zuqc gaanv yangh. Haih zoux gong nyei ziangh hoc gaanv zoux. Se gorngv mbuo haih yangh jauv mbuo mv kangv yangh, dieh hnoi lauh deix, mbuo nyei mbungv mbuo nyei jaan ziang naaic waaic mingh, ziang naaic mv haih yangh jauv, mv nzunc nor za'gengh mv duqv yangh jauv aqv. Mbuo oix zuqc bangc haih yangh nyei ziangh hoc nqongh yangh aqv. Mbuo longx nyei ziangh hoc haih dongz duqv, haih zoux duqv gong, mbuo gunv a'hneiv nyei zoux. Gauh yaauc deix dieh hnoi mbuo nyei buoz-zaux hngongx daaih, cuotv baengc daaih, mv nzunc aqv, ndongc haaix oix zoux yaac mv haih zoux aqv. Hnangv naaic Ziouv zeix mbuo mienh daaih, bun mbuo maaih mbungv-daux, bun mbuo maaih jaan, bun mbuo maaih orv, liuz yaac bun mbuo maaih gong zoux weic uix mbuo ganh nyei maengc. Weic naaiv nor mbuo ganh oix zuqc jienh yaac jienv jienv goux mangc mbuo ganh. Taux ziangh hoc maaih baengc mv baac bun ninh zaih deix fai gox deix, maaih daaih yaac mv zeiz za'gengh hoic zuqc mbuo ganh fai hoic zuqc mbuo nyei hmuangv doic. Hnangv naaic nor, mbuo haih zoux nyei jauv dongh jiex daaih yaac gorngv ziex nzunc, maaih ziex nyungc mbuo horpc zuqc zoux, yaac zoux duqv nyei, mv zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh weic goux mbuo ganh nyei sin zaangc. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaic mbuo yaac mv zeiz gorngv sueih binc la'guaih hnangv naaiv yiem, mbuo hnoi-hnoi oix zuqc dingc hnyouv, yie ih ndorm jiez sin daaih yie hopv wuom mi'aqv fai? Hopv liuz wuom yie oix zoux haaix nyungc? Mbuo nyei maengc mbuo zuqc dingc ziangx ninh nyei yietv nyeic, mangc ziangx yietc kang yietc kang nyei gan jienv naaic mingh, weic mv bun mbuo la'guaih longc ziangh hoc. Ging-Sou oix bun mbuo guai nyei maaih cong-mengh longc duqv horpc ziangh hoc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic ih hnoi ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Bun mbuo baengh orn nyei yiem liuz jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex oc. Yie nyei ziangh maengc yie fungx bun meih, tov Ziouv nzauh yie nyei maengc cing-nzengc. Yie hnoi-hnoi lorz ziangh hoc doix naaiv, dorh ziex ceng mbuo nyei Njoux Ziouv. Yie nyei jiem nyanc caux yie nyei maengc, yie zungv fongc horc bun nzengc meih gouv. Yie nyei cong-mengh yie hiuv haaix nyungc, zorqv bun Ziouv sueih meih ganh longx. O Ziouv aac, cong-mengh longx yie, zoux meih nyei naamh nyouz. Wangc nzengc oix fiev oix zoux haaix nyungc, dorh meih nyei hnyouv daaih bun Njoux Ziouv. Dorh meih nyei buoz daaih zoux ninh gong. Dorh meih zaux daaih yangh Ziouv nyei jauv. O Ziouv aac, zoux meih longx yie, zoux meih nyei naamh nyouz. Wangc nzengc oix fiev oix zoux haaix nyungc, dorh meih nyei hnyouv daaih bun Njoux Ziouv. Dorh meih nyei buoz daaih zoux ninh gong. Dorh meih zaux daaih yangh Ziouv nyei jauv. Dorh meih zaux daaih yangh Ziouv nyei jauv. Dorh meih zaux daaih yangh Ziouv nyei jauv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.